Dans mes jeunes années, moulée et ondulante, la motte et l'âme émue, j'aimais allumer dans les rues et enflammer les mâles. Fascinée dès l'éveil de mes sens femelles par la force vivante du sexe entre mes jambes, hantée par ce pouvoir tout à coup exercé sur les hommes, aimantée. Amante matinée de salope naissante, nul n'a su résister. L'image de l'homme, sage, s'en est vite trouvée à mes yeux doux, volage, largement émoussé, violemment ébranlé. Moi, mes 15 printemps, mes seins frêles et blancs, et mon regard piquant suffisaient à briser des couples de 10 ans. Ah, je les revois encore, devenir fou, trop chaud, en respirant mon corps de garçonnette ado. Des hommes mariés, de sérieux professeurs, des pompiers en service. Tous les frères salaces, tous les pères aussi, de mes copines de classe, s'excitaient, résistaient, puis se jetaient sur moi comme sur une pute. En rute. Le plaisir pour moi s'arrêtait toujours là. J'étais déçue par ces grands animaux, pantelants, pressés, pâteaux, ivres de ma chair fraîche, hypocrites et machos. Tous me semblaient comiques et désolants quand ils sortaient leur trick, les pupilles dilatées et le souffle haletant. Monsieur Gontran, je crois, prof de mathématiques, avenant et discret, jeune et assez brillant. Mon année de seconde a été consacrée à le faire chavirer. J'étais première en tout, dissipée, expansive. Je l'attaquais de front. J'avais quitté le fond pour mettre au premier rang, en face de sa face, mes courbes de 16 ans et toutes mes audaces. Je le déshabillais lentement du regard. Je promenais un doigt sur ma langue déliée, sur ma lèvre inférieure un peu lourde et renflée, me trémoussait doucement sur ma chaise en fixant sa braguette fermée. Combien de fois, mon Dieu, Gontran émoustillé courut à son bureau pour cacher son entrain. Et comme il jouait bien, à n'avoir l'air de rien, à ne rien remarquer. Un matin de printemps, un malaise me prit dans un couloir. Gontran, passant par là, me ramasse dans ses bras et en Tarzan modèle, court à l'infirmerie. L'occasion est trop belle. À demi évanouie, je me serre contre lui, je respire calmement. Il me tient fermement. Ses mains ne glissent pas, ni plus haut, ni plus bas. Déjà, l'infirmerie, j'enrage. Mais voilà que personne n'est là. Il m'allonge et appose sa main contre mon front. Mes joues deviennent roses. Je me démène un peu, je gémis et dévoile une épaule, un genou. Est-ce que ça va ? Dit-il, bas. J'étouffe, murmurai-je. Là, Gontran se retourne, marche à la porte beige, et j'entends la serrure. Aïe, le choc est dur, pénétré par la clé. Maintenant, la clé tourne. Il arrive, tranquille, pour me déshabiller. Ses grandes mains se faufilent, s'insinuent sans trembler.
Tiens, il s'est dégrafé. Le froc sur les genoux, il va rester debout et me fourrer sa queue dans la bouche jusqu'au bout. Pompe bien, sale garce, et montre-moi ton cul. Tu l'as voulu, tu l'as. Tu l'as eu. Et de se rhabiller. Mademoiselle Meliava, si vous parlez de ça, ma carrière est brisée, je fais donc confiance à votre intelligence. Une autre fois, c'était un tout jeune papa qui m'a prise debout et sur la gazinière qu'en cadeau de naissance, il offrit à sa femme 6 semaines en arrière. Ah, je me souviens aussi, c'est plus ancien encore, d'un autre nouveau père, m'enculant à l'arrière de sa Renault 25. Pantelante, je m'accrochais au siège de bébé et rentrais terrassée. Je repartais toujours complètement écœurée. Mais dès le prochain jour, comme éperdue, droguée, je les faisais bander jusqu'à l'heure du labour. Moi, j'ai tenu l'inventaire de ces velus derrière, venus se trémousser à hauteur de mon nez. J'ai froidement listé pipes et sodomies pendant plusieurs années. Et puis d'un coup, fini. Moi qui ai fait le tour, méprisant, méprisé, d'animalité mâle en humanité sale. J'ai rencontré l'amour il y a quelques années. Homme jeune, beau et sage, comme un grand paysage. Et me voici, depuis, pucelle dans son lit, désarmée et plus belle. Et je le crois fidèle. Et je jouis. Sur le port, le matin, ils attendent pour mater. Les porcs. Quand braille la sirène et que descend le pont, les porcs lèvent les yeux, le regard en bataille. Et dans leurs pantalons, leur queue en tire-bouchon se déploie. Elle se tord, elle s'étire, comme une heureuse reine éveillée d'un doux songe dans de fins draps de soie. Les porcs s'ignorent entre eux, rivés que leurs yeux sont sur le ciel, noirs de cons, d'étoffes qui défilent, de culs rangés en fil, de dentelles qui filent, de failles qui affolent, pour mieux qu'on les enfile. S'emportent les porcins, les porcs, chaque matin. Aujourd'hui, quel convoi! Les porcs en sont pantois. Ils grognent et trépignent. Ils piétinent le port et s'empoignent la pine avant que le bateau libère ses oiseaux. Quelques-uns, aux jumelles, ont jaugé les mamelles, les croupes des coquines. Et à leur sifflement, à leur souffle sans flanc, les autres imaginent et bandent tout autant. Elles approchent. Elles sont là, dominant du paquebot les porcs qui font le beau. Qui sont-elles? On ne sait pas. Un troupeau de femelles d'une espèce spéciale. Une race de gazelles qui aiguise les mâles.
gracieuses et longilignes, des lianes, des félines. Lourde de la poitrine, avec des hanches qui roulent sous des moules enfantines, et des curons qui saoulent les cochons qui câlinent leur queue en tire-bouchon. Leurs pines, des frelons, fouettant par le caleçon la braguette béante, aimante et métallique du pantalon. Dards féroces de porc, forte agressive trique, vrombissant par derrière en vibrant masse en l'air, et dans la main masseuse, menaçant en pensée les sublimes passants. Masse mieux ma massue, dit l'un entre ses dents. Mais son voisin l'entend, se moque du jeune coq. Une masse, une limace. Et puis complaisamment, il se flatte les roustons qu'il agrose et très ronds sous une queue d'étalon, le regard planté loin dans la chatte épilée d'une belle immobile en haut de l'escalier, les pieds bien écartés pour garder l'équilibre, et la moteur enflée, rose, comme un bébé, dénudé en dessous sa jupe de flanelle, qui flotte dans le ciel. Elle embrasse d'un œil innocent ou salace la scène où les sirènes sourient en touchant terre aux porcs qui les acclament et espèrent se les faire. Mate-moi celle-là, sans culotte et poncée, ta bosse va pousser, dit le porc bien membré au voisin agacé. Et tournant son poignet pour capter dans sa montre un rayon de soleil, il renvoie son reflet sous la jupe plissée sur le sexe vermeil. La fille, tout là-haut, sent un picotement l'envahir lentement sous l'action conjuguée de l'astre reflété et des regards braqués de ses pores qu'elle ignore. Elle s'est détournée. Et légèrement penchée, elle admire la mer en exhibant deux sphères au soleil effaré. En matant la catin à l'entrecuisse lisse, aux fesses ensoleillées caressées par le vent sous sa jupe qui plisse, les pores s'excitent à mort. Je parie qu'on la nique jusqu'au fond de la glotte, murmure-t-on lubrique dans les rangs des cochons. Ces biquettes sans froc qui se rasent la touffe pour mieux coller leur bouffe. Ça avale la trique sans faire de façon. Ça ne sait pas dire non. La fille, dont le con s'échauffe sous les rayons, vient de livrer ses lèvres à ses doigts délicats, le temps de constater, en tâtant, à tâtons, son état. En y passant la main, la petite putain a ouvert le chemin carmin de ses entrailles, de sa moule corail qui bâille sous la foule des regards qui l'assaillent, coule un filet mielleux qui mollement se déroule et balance un moment, brillant de mille feux dans le soleil ardent, jusqu'au fin fond des yeux qui fouillent affolés cette faille mouillée. Et puis, comme aimantée, la scintillante humeur vient d'un coup se coller au creux d'une des cuisses, qu'elle a longue, dorée, musclée, nerveuse et lisse. Les mateurs croient à rêver. Chacun la voit déjà, empalée sur sa queue, son con juteux et gras, à peine duveteux. Qu'elle descende un peu! Mais elle ne descend pas. Parole. Elle reste là, l'œil vague dans l'écume qui embrume les vagues. Celles qui sont en bas, à traîner sur le port pendant la courte escale, un café, un coca, une carte postale,
ont bientôt repéré, éclairé sur le pont, le lumineux derrière, sous la jupe de Claire, dont dardent 100 rayons. C'est que les porcs, armés de morceaux de métal ou de verre brisés à leurs pieds ramassés, miroirs improvisés, visent tous la miss, la mousse entre ses cuisses, cette fente qui glisse au soleil. En suivant les rayons, les filles ont vite fait de démasquer les porcs. Au regard fou, hagard, à la pine qui sort, il y en a plein le port. Et la peur de passer à nouveau parmi eux pour remonter à bord les étreint. Qui sait ce qu'il ferait s'il nous attrapait? Appelons la police, qu'il nous fasse une escorte. Seuls nous ne serons sûrement pas assez fortes. Ce qui est dit est fait. Elles parlent au commissaire et par le combiné des queues carabinées qui menacent leur chair. Elles donnent leur signalement et leur mensuration. Et puis le téléphone, aux fillettes affolées, assure qu'elles n'ont plus du tout à s'inquiéter. On charge une brigade de les protéger. La brigade du port va venir vous aider. Ça y est, c'est raccroché. Et déjà les voilà qui s'approchent au pas. Les flics. Une patrouille de triques bien dressée qui rapplique. Ils cernent la terrasse. Leur regard est oblique. Va y avoir de la casse. La loi, c'est bien pratique. Quand on est policier, on nique les pétasses comme on veut, sans chiquer. Vas-y, choisis ta caille. Tu peux la déchirer. Y a pas de représailles. En les voyant chargés, les porcs ont oublié la nymphette du pont. Ils rendent au soleil ces lubriques rayons et se jettent dans l'orgie, rugissant comme des lions. Sous le violent assaut des porcs, de la police, certaines s'évanouissent, d'autres hurlent, gémissent. Là-haut, sur le bateau, Claire, la vierge du lot, savoure, tout en sueur, s'astiquant le clito, le spectacle de ses sœurs violées par des salauds. Elle joue à chaque escale le même numéro pour exciter les mâles aux abords du bateau. Puis elles reprennent la mer, défoncées et ravies de leur esprit pervers. Les truies! Son petit nom, c'était Berthe. Enfin, le vrai je sais pas, c'est moi qui l'appelais Berthe. Ma Berthe même que je disais. Oh, j'étais pas peu fière d'avoir trouvé ça. Parce que Berthe, c'était comme ça qu'elle s'appelait, la boulangère, de quand j'étais petiot. Bonne comme son pain, la boulangère. Et salope avec ça. Elle me disait toujours, oublie pas ta monnaie, mon René. C'était comme un jeu. Moi, je faisais semblant de partir avec une miche grosse comme moi dans les bras. Alors elle me rappelait, je restais à la porte avec un air qu'elle n'a pas compris, et elle quittait son comptoir. Comme ça, je pouvais la voir en entier, avec toutes ses jambes, et ses grosses cuisses bien blanches, comme du lait de vache, qui se frottaient l'une contre l'autre, avec un petit bruit qui glisse, tout le temps qu'elle venait vers moi. Et comme j'avais pas de main libre, elle se penchait sur moi pour me foutre des petites pièces bien au fond de la poche de mon pantalon court, pour pas que je les perde en chemin. Ah, il y avait tant ces seins au-dessus de mon nez que je pouvais les renifler. Ils sentaient la crème fraîche. Et puis, il y avait ses doigts qui s'enfonçaient dans ma poche et qui me touchaient jamais, mais toujours, qui me touchaient presque.
qu'elle disait après, en retournant vers son comptoir. Et elle tournait du cul, comme on bat le beurre. Et elle jetait une petite œillade par-dessus son épaule, pour être sûre que je lui lorgnais bien le popotin. Tout de suite après, j'allais me toucher au fond du jardin, le pain dans l'autre main. Et je me répétais juste, ma merde, ma merde, ma merde, ma merde. Finalement, je l'ai déniché. Ma Berthe. Tout comme l'autre, bien grasse et bien blanche, juste un peu plus brune et pas boulangère. Ma Berthe, elle était rien du tout. Parce qu'elle était muette. C'est pour ça que j'ai jamais su son vrai nom. Peut-être bien que c'était Berthe. En tout cas, ça l'a jamais choqué que je l'appelle Berthe. De toute façon, elle n'aurait pas pu le dire. Oh, et puis il n'y a pas grand-chose qui avait l'air de la choquer. Quand je l'ai vue la première fois, elle marchait dans le bois où j'étais allée chasser avec un air de venir d'un autre monde. Oh, mais moi, je m'en foutais de son air. Moi, ce qui me plaisait, c'était le bruit de ses cuisses, qui se frottaient et qui glissaient en même temps, comme s'il y avait du beurre au milieu. Maintenant que j'étais grand et fort, comme un taureau, j'allais pas me gêner. Et puis, j'avais mon fusil. L'a pas bronché, la salope. Même pas été étonnée. Je suis allée chercher le beurre fondu entre ses cuisses. Je l'ai bourré de tout debout. Puis je l'ai ramené chez moi. Ma Berthe. Ah, j'ai passé du bon temps à pétrir ses mamelles qui sentaient la crème fraîche. Puis je l'ai un peu battue. Parce qu'elle voulait pas me dire « Monnaie !» Finalement, je l'ai ramené là que je l'avais trouvé. Je l'ai laissé se barrer pour voir son gros cul rouler. Et elle a fini par me jeter une œillade par-dessus son épaule pour être sûre que je la suivais pas. C'est là que j'ai tiré. Oh ! Je l'ai abattue comme une vache malade. Puisqu'elle était, à coup sûr. Bon, je l'ai un peu regretté. Mais ça m'a donné une idée que j'avais jamais eue avant. Je vais aller retrouver ma Berthe, la boulangère, de quand j'étais petiot. Maintenant que je suis grand et fort, comme un taureau, je vais pas me gêner. Et puis, j'ai mon fusil. J'ai fait fortune par hasard, en vendant à prix de bazar mon secret de régime sans gym. Pour être belle avant l'été, plus bandante que la voisine, et sans se priver. 3 femmes sur 4 dans le pays ont acheté par correspondance, mince, belle et sexy à vie en se goinfrant de pâtisserie. J'ai des fan clubs partout en France. Maintenant que je croule sous les milliards, j'ai décidé de dévoiler mon petit secret à la télé pour montrer que c'est pas un traquenard. En fait, ce que je préconise, c'est un transfert de gourmandise. Première et unique leçon. Rendez-vous à la pâtisserie et craquez selon votre envie. Je recommande un bel éclair, mais tout gâteau peut faire l'affaire. En revanche, faites bien attention. Faites-le emballer serré de façon à ne pas le manger avant de rentrer à la maison. Une fois rentré, c'est le moment d'entièrement se déshabiller et de se planter nu devant le miroir où on se voit en pied, en pleine lumière évidemment. Là déjà, ça coupe l'appétit.
La cellulite, la graisse, les plis, les bourrelets et les vergetures. T'hésites à te baffrer, je t'assure. Mais ça peut pas être suffisant. Parce qu'il suffit que tu te rhabilles pour te faire croire que finalement, ton corps est encore séduisant et qu'il faut pas se gâcher la vie. Je peux bien m'offrir une pâtisserie. Donc, je te le dis, reste à poil. Et déballe aussi le gâteau. Au lieu de le porter à ta bouche, promène-le un peu dans tes poils, et partout où tu vois des couches de graisse qui te paraissent de trop. Le ventre, les hanches, les fesses, les cuisses. Très vite, tu verras plus la graisse. Mais t'auras plein de chocolat, de crème au beurre, de compote, partout où t'aimes qu'on te tripote. Et bientôt, sans savoir comment, tu t'enfileras ton opéra, comme s'il était fait pour ça. Tu titilleras le clitoris, les doigts, plein de crème pâtissière, et tu te pâmeras avec délice, sans risquer de prendre 1 gramme de chair. Après, tu mettras le chien dans le cou, pour te nettoyer bien partout. Ou peut-être, dans un premier temps, le temps de te décoincer vraiment, ce sera le jet de la douche, que tu manieras comme une bouche. Les jours suivants, dès le lendemain, tu iras choisir d'autres goûters. Des gros, qui se tiennent bien en main. Et tu feras bander de pâtissier parce que t'auras pris ce regard de la chienne qui cambre le dos qu'elle croise dans la rue, un bâtard, un doberman ou un clodo. T'auras envie de tout goûter. Tiède galette, bûche glacée, meringue, sablé et tartelette. Tu vas te faire de vrais festins. Tu vas te les mettre à pleine main. Tu vas tout voir d'un nouvel œil. Les vermicelles en chocolat qui font un petit relief sympa à une des extrémités des glands verts fourrés et glacés. Les 2 étages des religieuses. Les cornes de gazelle, vicieuses. Ça te paraîtra aberrant d'avoir pu les manger avant. Et le jour où tu te surprendras à loucher aussi sur les pains, ton régime fera un nouveau pas. Comme moi et toutes mes lectrices, tu constateras avec délice que le monde n'est qu'un grand sex shop. Et si t'as un peu de malice, en bonus, t'arrêteras les clopes. Avec toutes les calories qu'il faut brûler pour prendre son pied, tu deviendras mince, belle et sexy sans arrêter de te baffrer. Et puis... Mais ça, je le garde pour moi. Tu vas devenir en quelques mois complètement anorexique, nymphomane, folle, boulimique. Et c'est pour ça qu'avant Noël, je reviendrai sur TF1 promouvoir mon nouveau bouquin « Santé et beauté naturelle, pour être belle, sentons-nous bien ». Fascinée par ses fesses et les seins qui lui poussent, dès qu'elle peut, Miss Alice, dans la salle d'eau se glisse. Pressée, vite dessapée, elle grimpe sur une caisse et se caresse en douce, se délasse. En reluquant les glaces en triptyque, elle se masse, elle s'astique la gousse, trémousse de face, s'agace le clitoris, et elle masse, et elle mousse sur sa caisse complice, dans le triptyque des glaces lisses. Quand quelqu'un la surprend en frappant brutalement, soit papa, soit maman, « Ça suffit maintenant, 20 minutes que j'attends !» Alice, le cœur battant, prend tout juste le temps de repousser la caisse sous le lavabo blanc et se jette sous la douche, qui coule tout le temps que Miss Alice louche sur son corps de printemps. Quand c'est maman qui vient pour se laver les dents et qu'elle voit dans l'enfant la femme de demain, elle ressort émue, vieillie de l'avoir vue, mollement mélancolique. Quand c'est papa
qui pousse la porte défendue et qu'il voit dans les glaces le corps d'Alice nue, lui aussi sort ému, troublé par ce jeune cul qui lui flanque la trique. Un soir, fin du dîner, maman fait remarquer à Alice qu'elle grossit. « Modère les desserts, hein, Robert, toi, dis-lui, tu as vu son derrière ?» Et le père sent son vie devenir dur comme fer. Il préfère se taire et se resserre un verre quand à haut le cœur l'arrête. Triquant, papa, patraque, s'arc-boute aux toilettes et renvoie tout à trac, poulet, pinard et blette. Alice, en grandissant, a grossi tout le temps. Rompue avec maman qui ne reconnaît plus dans cet énorme cul sa petite fille d'antan. Rompue avec papa, qui l'évite et qui boit, accumulant les cuites et les gueules de bois. Maintenant elle vit seule. Comme toujours, Narcisse, Alice avec délice, s'offre au miroir et gueule au désespoir sans vice. Et puis, Alice travaille. Au club, la baise obèse. Mais Alice n'est pas pute. Mieux, Alice est pucelle. Ici, les hommes en rut ne touchent que des prunelles, les grosses qui s'agitent, pour qu'ils se vident la bite au plus vite. Les miroirs sans teint séparent les unes des uns. Un travail sur mesure, pour une narcisse mûre, comme Alice. Alice, sans malice, fait son boulot très bien. Et sans jamais penser que de l'autre côté, des hommes sont en train de s'astiquer la pine dans de petites cabines. Elle s'en contrefout, Alice, de cette bande de fous, de ces lièvres de Mars qui se pressent aux glaces de son palais des garces. Contrairement à l'Alice de ce Lewis Carroll, mon Alice Narcisse, que les miroirs affolent, ne pense pas à aller mater l'autre côté. Et c'est très bien comme ça. Car de l'autre côté, à longueur de journée, vient se branler papa. Avec les femmes. C'est pas que je suis laide ni rien, c'est juste une question de baratin. Je trouve jamais les mots qu'il faut. Il n'y a qu'un endroit où j'assure bien, c'est quand je suis derrière les fourneaux. Du coup, elles viennent naturellement chez moi pour goûter à mes petits plats. Mais jusqu'à l'année dernière, elles repartaient après le dessert. C'était divin, vraiment. Merci. Tu peux m'appeler un taxi? Après, je pleurais sur ma vaisselle, je me branlais en pensant à elle. Et puis à Noël dernier, c'est toute ma vie qui a changé. J'ai un copain caméraman qui m'a fait un super cadeau. Il a trouvé sur un plateau, errant, un grand collet colon. Comme il sait que je suis très seule, il m'a amené l'animal. Au début, j'étais pas certain d'avoir envie d'avoir un chien. Et quand Gilberte a eu envie de goûter ma dinde au chéri, j'ai cru qu'il allait la faire fuir. Elle était à peine arrivée qu'il fourrait déjà son museau dans la fente de son fourreau. Mais elle, ça l'a fait sourire. Elle a juste dit « Doudou, mon beau !» Et moi, et puis j'ai servi l'apéro. Et j'ai ordonné à l'assaut de rester sagement sous la table. Quand je suis revenue de la cuisine, avec la dinde sur un plateau, j'ai failli tout laisser tomber. J'ai vu que par-dessous la nappe, le chien était en train de fouiller entre les cuisses de la minette. Et elle, une main sur la table, de l'autre, lui caressait la tête.
Bien sûr, j'ai fait semblant de rien. Et elle gémissait sans fin. Folle de plaisir, à chaque bouchée. On n'arrivait plus à se parler. Quand le disque s'est arrêté, j'ai entendu le chien laper. Gilberte avait le regard flou et moi, je bandais comme un fou. J'ai desservi et j'ai placé les restes dans l'écuelle de l'assaut. Allez mon chien, viens manger. Et le voici, le beau salaud, trottinant d'un air innocent, avec son long museau luisant. Les poils tout collés jusqu'aux yeux. Il l'a enfilé, nom de Dieu. Là, je reviens tout émoustillé, bien décidé à la baiser. Je prends mon courage à deux mains, et tout de suite après, c'est dessous. Elle couine un peu, elle se libère, remonte son fourreau sur ses reins et se jette à quatre pattes par terre. Je la prends, haletant comme un chien. Et je pense déjà à bientôt inviter Elsa. Quand tranquille, l'assaut nous rejoint et vient fourrer partout son groin. Putain, c'était ma première fois. Ah bah, depuis, je rattrape le temps perdu. Chaque soir, un nouveau petit cul. C'est le chien qui les chauffe pour moi. Et moi, chaque fois que je jouis, j'aboie. Pendant mon tour du monde, j'ai connu sur une île une brune, un peu garce et légèrement débile. Ronde, face et profil. Comme la lune blonde et grasse. Son cou pendant l'hiver secrétait un sirop acide de fruits verts et chaud. Au contraire, l'été, elle mouillait les doigts venus la titiller d'une bave sucrée, fraîche, comme un sous-bois. On la surnommait Prune dans toute la région, où elle était connue pour offrir sans façon son ample croupe nue, réglée sur les saisons. Au calice de son cul doué de pouvoir magique, tous étaient invités à venir s'abreuver. Les femmes, les vieillards, les enfants, les gaillards. Cette île était peuplée de sourires lubriques et de mentons brillants, barbouillés du miel blanc, de la fonte rouge brique, de cette prune mythique. Comme j'étais l'étranger, j'ai payé 100 toupies pour téter ce beau fruit exotique. Sur la place publique, elle restait debout, les cuisses écartées, l'air absent et trempé. Et chacun choisissait sa manière de pomper.
le nez entre ses fesses, ou les narines collées à sa toison de fée. Moi, j'ai offert à Prune, ma grasse garce brune, belle baveuse débile, un presse-agrumes, à pile, acheté à Taïwan, en lui montrant comment il fallait qu'elle s'enfile la bécane. Ah, je garde bien en tête les mouvements de bête, de Prune, sur l'engin. Lorsqu'elle s'assit pour moi sur le dôme sans vie, qui moderne magie se mit à ronronner et à la ramoner, un éclair d'effroi traversa l'assemblée, et Prune frissonna si fort qu'on m'acclama. J'étais le grand sorcier sorti tout droit des eaux. Prune eut un long soupir de bête qui expire. Et puis elle m'offrit avec cérémonie, dans une coco creuse, le premier jus pressé de sa conque fameuse. Qu'elle vante aujourd'hui. Le gobelet dit toupie. Et grâce à son argent, Prune fait venir des piles par mer du continent. Et belle, elle jubile quand face à l'océan, comme lui, elle écume, rivée à son amant, presse-agrumes. Et 10 ans sont passés. Et j'ai joui moins souvent. Le désir s'est usé sans prévenir, tout doucement. Alors, je l'ai vu s'affaiblir au bout de 2, 3 ans, ou peut-être 6 mois. Je me souviens maintenant de cette première fois où, me déshabillant lentement devant toi, je n'ai pas vu tes yeux suivre mes mouvements. Tu lisais simplement. Et quoi? Ce n'était pas un drame? Pour moi, c'en était un. Et tu as vu mes larmes. Puis nous avons appris ensemble à nous modeler. Je me suis endurcie et tu t'es engagé. Nous nous sommes moins écrits et puis moins regardés. Je relisais tes mots d'amour griffonnés pour me sentir chérie, pour me sentir vibrer quand tu touchais ma peau de tes doigts habitués. Tu étais mon soleil. J'étais ta jolie fleur. Avec le temps, bien sûr, tu as moins rayonné. Et je me suis fanée. Triste banalité. Et moi qui ai tant lu, j'aurais dû m'y attendre. Mais nous étions si tendres, j'avais si peu vécu. Je me suis fait surprendre et n'ai pas reconnu que notre amour mûr mutait, sans un murmure. Sans avouer ce coup dur, nous avons résisté, fait face, main dans la main. Un beau couple, pour sûr. C'est vrai qu'on s'entend bien. Nous avons la famille, les amis, les copains, qui nous renvoient toujours cette image bon teint, stabilité, amour, et les enfants, demain. Notre vie est remplie de musique, de bouquins, de repas entre amis, de projets. Tout va bien. Et souvent, je m'émeus quand un fil d'argent brille dans tes cheveux, ou qu'une ride légère revient griffer ton front. J'imagine 1000 saisons, et nous vieux, proches, et fiers d'avoir tant partagé, tant reçu, tant donné. Et le temps de couler.
Depuis longtemps déjà, nous ne faisons plus l'amour que dans l'après-midi. De temps en temps seulement. C'est que j'aime lire la nuit, dis-je, pour justifier ma froideur au coucher au terme d'un soir gris. Et quand revient le jour, et alors que ton corps impressionnant et chaud semble bien disposé aux choses de l'amour, ce n'est qu'un leurre encore. Tu ne penses qu'à pisser et boire un bon café. Quoi de plus naturel? Rien de tragique, ma belle. Non. Non. Mais quand tu m'embrasses, bizarrement, rien ne se passe. On ne s'embrasse plus d'ailleurs. Nos lèvres juste s'effleurent pour dire bonjour, au revoir, je t'aime, à tout à l'heure. Nous nous disons heureux, contents de nos 10 ans. Et le plus merveilleux, c'est d'y croire vraiment. Car la plupart du temps, nous sommes sincèrement joyeux, sereins, confiants, complices. Et pourtant, mensonge, frustration, non-dit, masturbation, silence, basse pulsion. Nous quêtons le plaisir, guettons nos perversions. Je n'arrive plus à jouir que de triste façon, dans un étrange état de surexcitation que seul je me provoque avant ton érection. Mon pauvre amour en toque, approche-toi, baisons. La passion est exclue, mais il reste le cul. Après tout, ça ressemble. On se lèche, on s'assemble, puis on sommeille ensemble. Et même, quelquefois, une vague de tendresse nous noie, comme autrefois, le temps d'une caresse, lorsque nos cœurs se pressent et battent dans nos doigts. Alors, pourquoi changer? On s'en sort plutôt mieux que la plupart de ceux qui vivent à nos côtés. Nous, au moins, on est deux. Et pas toujours rivés à l'écran de télé, qui évite à tous ceux qui s'aiment de s'aimer. On n'a rien découvert. On n'a rien inventé. On est devenu trentenaire en s'aidant à marcher, en forçant le destin à fondre nos chemins comme si c'était le mieux. Comme si, disons-le, nous étions amoureux. Mais voilà. Ni mariage, ni enfant. Un projet flou seulement. C'est encore le moment de briser en éclats ce couple de 10 ans, sans faire trop de dégâts. De retrouver sa route, si tant est qu'elle existe, ailleurs, dans d'autres bras, et vers d'autres déroutes. Tu hésites. Tu viens d'aller vibrer pour la première fois depuis 10 ans, je crois, dans les bras d'une fée qui n'était pas moi. 4 jours d'amour fou. Tu as dû retrouver cet émoi fort et doux qui nous a bouleversés il y a si longtemps et qui me manque tant. Et je reste debout, à t'écouter douter de ta vie et de tout, tissant des variations subtiles autour de ce vieux thème, mais bien sûr que je t'aime. Et ce n'est pas facile de rester là, debout. Et je reste quand même. Tu te dis revenu. Et je tombe des nues. En voyant s'effriter sur nos faces troublées, nos masques ajustés de confiance tranquille et d'attachement facile. Dessous,
il n'y a rien. Que nos regards fragiles, la peur de tout rater, de ne pas s'accomplir, la peur de se tromper et la peur de mourir. La peur, pire encore, d'être là, déjà mort. La peur d'être orphelin, inconstant, malhabile. Et le reflet glacé des regrets repoussés fait luire étrangement à l'ombre de nos cils nos visages d'amants et notre amour fossile. Tout à coup, tout s'éclaire. Tout à coup, je comprends. C'est ma propre misère que j'ai projetée en sang dans mes contes et chimères. Ces êtres imaginaires que j'ai pétris en verre, comme autant de chasseurs en quête de faux semblants, ne servaient finalement qu'à mieux voiler mon cœur, ce gouffre sidérant. Je prétendais tout dire. C'était mieux me mentir. Pourtant je t'ai aimé. Et je t'aime en partant. J'ai pris 10 ans à tes côtés. Je prends 10 ans en te quittant. J'ai pas envie de vous quitter sur cette triste tonalité. Non, bah non. Donc je vais vous raconter une dernière histoire qui vient de m'arriver. On m'a gratté l'urètre aujourd'hui. On a gratté la grotte de mamie aussi. J'ai la chatte qui me gratte et du pu dans le cul. M'a-t-elle joliment dit samedi. Bah, j'ai cru à une invitation et je l'ai prise sans ablution. Je lui ai ramené la motte et l'anus sans capote. Alors mon ange, ça te démange? Devant, derrière, derrière, devant. Ça, j'y suis allée carrément. Quand elle est vulgaire, ça m'excite. Mais moi, j'y peux rien, c'est ma bite. Ça l'a soulagée sur le coup, de se faire frotter les trous. Mais après, c'était bien pire, elle voulait plus me laisser sortir. Je sentais qu'elle serrait ma queue dans une vraie gangue de feu. Quand elle a libéré mon gland, il était, bien que détumescent, violacé, agonisant, et comme étranglé, brûlant. Dimanche matin, je dormais bien, mais comme elle n'aime pas sommeil, elle a hurlé à mon oreille. « Oh là là, mais mate-moi ça, t'as un putain de prurite à la bite !» Moi qui me rêvais étalon avec un braquemar en béton, ça m'a vite ramené sur terre. Et je l'ai regardé, mon gros verre, irrité et bavant, du pu, vert. En allant pisser, j'ai pleuré, comme si je pissais des morceaux de verre. Et j'ai promis à notre père de recouvrer ma chasteté. Mais quand même, elle m'a fait bander. Et purulent, on a baisé toute la journée. On s'est gratté à 4 mains comme des damnés jusqu'au lendemain. Lundi, gynéco, ordonnance. J'ai tellement la queue qui me lance que ça m'a fait serrer les dents. Je peux même plus parler normalement. Et aujourd'hui, suite du cauchemar, rendez-vous au laboratoire. Tenez-la bien, restez debout, j'enfile juste un coton-tige. Et si vous avez un vertige, respirez et tenez le coup, il y a 6 prélèvements à faire. Putain de torture, c'était l'enfer. Au 3e, je me suis évanouie. Du coup, on recommence tout jeudi. Pendant ce temps, ma douce amie s'est fait prélever à côté et elle me l'a dit, elle a joui.
Comme quoi, vaut mieux être une gonzesse quand on attrape la ch'touille aux fesses. C'était la morale de l'histoire. Amis de la poésie, bonsoir. Merci beaucoup. C'était très bien. Merci.